ngar ghaq bav-awr, nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bav-awr, nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! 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 Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Mrshawq khawf, nanmuiq nanjaq lanqdawq jawrnan-anr, uqduq tanqnymr-anr jawr nae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq dawq dzawgeuf-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu, tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu aryamq lafkhoer, uqduq tanqnymr-anr uiqlar-awr nae-euq cawq ya cawqtaf-euq mirnae, gar irkanr paw jawr nae haw-eu deuq-anr khawf dawqcawq puq ma de. Miqyaer nuisar of-eu jeq keuvluf-ur arlawq. Haeq khoerjeq, iqnan mrshawq khawfni-eu bawle zale-eu daefzir laer kur-eu sanqbof heudmq-anr-eu lafkhoer nae arlawq, dzawdeuv yaef-anr arlawq, yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer aer-eu garkawv uqdzan taq-awr nae tiqkawv lof dzawgeuf ma arlawq. การดำเนินชีวิตที่ดี yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer aer sher. Aer gar maqur-ir minav-aer ngar narhaq mawfnya. Nawr yawmuiq ma laq? Irkanr paw jawr deuq khawf narhaq ma, nawr yawmuiq ma laq? Maqmuiq nar aqjox-aer daefmuiq nya-eu nar, yawmuiq ma laer aer nar, aqjeq muiq gar aer laq? Tiqkawv lof-aer maeqhu paw dzawgeuf-ir ma arlawq. Khoerjeq iqnan dzawgeuf-eu-aq, muiq-eu saflar-euq arsiq ghoeq siq-anr nae-euq kof siq tiqsiq-anr jawrluf le. Dzawdeuv yaef nga laer-aq, kof siq tiqsiq-eu garkawv-a arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae-eu dzawdeuv nyiq deuv-aq, ardanq bae-eu deuv-aq, nawr daefzir muiqlar parlar mawf mir-a laq laer aer-awr, nyiq deuv tiqdeuv-aq, daefzir muiqlar parlar ni aqdui mr-eu dzerdzaq hawr-eu Miqyaer mr-eu dzerdzaq laer ja sawr-awr nae, dzawdeuv smr-aq gaq-eu, dzawdeuv oeq-aq laqkhaq caer-eu, dzawdeuv ngaq nuisar of-eu, dzawdeuv kof-aq nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu or-eu garkawv hawr-eu dzeurlaf ngaejawr-anr, dzawdeuv shif-aq ghawqshaq gaq-eu garkawv dzawle arlawq. Narhaq heugar iqnan-aq, yawmuiq-aer daef-eu daefzir heu-aq, yawmuiq jeq mr-eu gar tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Nar maeqhu paw dzawdeuv oeq deuv par jav siq arlawq. Khoer-aq, dzawdeuv ghoeq-anr-aq sarjax zif-eu nuima, dzawdeuv tser-anr-aq nuinanq nuiyu anr-eu garkawv, dzawdeuv 11-anr-aq yawqha nuima-anr ghaqler-eu garkawv, hawr-eu dzawdeuv 12 arsaq saq-ir deuv-aq, muiq-eu saflar arsiq siqle ni aqjeq aqjox-aer yajanr-eu la laer garkawv-anr tafler-awr nae, teumirnae heujawr-anr daefzir yawmuiq-aer daef-eu arlawq, yawmuiq jeq mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ma. Aerkhawf gar maqur-ir minav-aer narkhan narghof ghof haw ma arlawq. Dzeurlaf-eu jawr-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la laer aer gar tafler-awr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq noeqtaq nya law maqsiq. Ardanq bae jeq aqjeq-aq, ghovshaw-awr yawmawf hawdov nya-eu mae. Haer tsaq nga arlawq, yawmuiq nga nyiq jeq tiqjeq lawr. Ghaq zalar-eu dawq ngaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq lawr. Ghawqshaq-aer ghaecaw nya-eu mae arlawq, ghawqshaq-aer ghaecaw-eu nuima anr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq lawr nae, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq lawr. Yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov laf-euq mae. De khoerjeq teumirnae, aqbur teulof janr maqtsaq nga laer aer-eu teu-aq, nawr maqtsaq-eu jeq mrluf nar, nawq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae de. Aqli-or, teulof taqjanr laer aer-eu-aq, aqjeq mirnae aernar, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqjeq-a laer, gaq-eu lafkhoer, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu mae laer nar, teu yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov jeq khawf yajav nga lawr arlawq. De teumirnae, heulof mr-aq tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hae, arbawr bawrnanq heubawr-aq, nantsar teu navnav maqlawf nya lar-euq mirnae, arbawr bawrmawf nae nantsar bi awq nga arlawq. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngae-aq, arbawr bawrmawf mawq khav khav-aer ngae tiqjawr, arbawr bawrnanq-aq bawrma ma lar-awr nae, jaqlaer laer ma bawlar gar bawrmawf-anr hawpir naeq nga arlawq. Heu Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 7 lafkhoer aertaq-euq lof-aer tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Iqnan ngar aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya khoer-aq, aqcawq ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-euq jav. Nar nawq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq jawr-eu lof-aer, nawr khawfni-eu ghawqshaq gaqnaeq de. Heughaq tsawqtsawq-awr shaq nga arlawq. Lafnyir paw aqjeq jav nga laer hawmawr mawf-eu mirnae, mirnae heughaq cawba-anr nae-euq ciqgor naeq-awr nae bi hawmawr nga. Nawr aqcawq-euq yawmawf hawdov luf ma laq? Aqcawq aqjox-aer mawf nga? Aqjeq mawf nga? Aqjeq nymr nga laer nawr cawba naeq ngae aqyawf-anr guiqlanq pyeufnaeq mae de. Ghawqshaq maqgaq-eu-aq maqmuiq-a. Ghawqshaq gaq-eu-aq yawmuiq mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan aqjeq garkawv dzawq le laer daefzir yawmuiq-aer daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yawmuiq-aer daef-eu daefzir. Teumirnae hae nawr aqgeu ghaq arcuiv yawmuiq jeq nga laer arcuiv maqsiq lar nga laq? Yawdoer jeq maqmr nar khoer-aq, yawmuiq jeq nga. Nar mrdeuv lef-euq gar nae yawmuiq nga laer siqlar arlawq. Nawr aqgeu ghaq-anr dur-eu le? Teu smr ghaq-anr laf maqngeur nar, gar cawba naeq-eu ghaq-anr laf? Siqsawr, yawmuiq mya, yawmuiq mya. Khoerjeq tiq ghaq tiqjeq taef-aer pyeufnya maqnga. Tiq yamq tiqjeq pyeufnya. Tiqpov navnav cawba-eu ghaq lof-aer, tiqpov navnav khoergar hawhaw jawr-eu tsawrhaq lof-aer. Teumirnae aqjox ghae-awr nae hawhaw-aer maqjawr, aerdoer aerdoer-aer maqjawr ni, hawdoer hawdoer maqjawr ni, le ur-awr nae cawba naeq ler-eu tsawrhaq pyeuflarni haeq heu mae. Aqdui daefpoeq-eu daefmuiq-eu daefzir de. Ok, muiq-eu saflar-euq arsiq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 27 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu arlawq. Yawdaef daef-eu yawmuiq-aer daef-eu laer aqjeq aqjox-aer ghae-eu gar aer-eu la? Heugar hawsher heughaq irshaqzaq-anr pyur bifnaeq luf nga. Yawmuiq nga laq? Nar aqjeq janrluf nga yawq? Selfie janrluf nga. Tov nar yawmuiq-a laq, yawdoer-a laq? Bif-eu ghaq yawmuiq nga laq? Bif-eu maqmuiq-a laq? Aerkhawf nuima aqjox taq-eu jeq nga. Janr haw haw-eu laer janr-eu law maqsiq arlawq. Yawmuiq janrgeuf-eu law maqsiq. Aerma haeq ngar ghawqshaq gaqnya gar. Teumirnae aqsurghaq-anr dawqpaeq taq-awr nae mr-eu jeq nga. Irshaqzaq-anr dawqpaeq taq-awr nae maqngeur le. Teumirnae khoerjeq lawr, yawmuiq mrdov lef-eu teu-aq, yawdoer tsawrhaq khawf mrdov lef nya. Yawmuiq janrgeuf mawf-eu mirnae. Aerkhawf, yawmuiq nar, yawmuiq mrdov lef taef-a. Yawdoer deuq khawf yawmuiq mrdov lef mar-iq, yawmuiq deuq mar ngar dzaeq, yawmuiq jeq maqmr dov lef-aer maqghae-a. Nar, yawmuiq laer aer-eu teu aqjeq-anr aer laq, aqjox-aer gar aer laq? Tiqghaq navnav yawdzaq-anr hawmuiq-eu gar, hawmuiq nga laq deuq? Maqhawmuiq-eu, aqyawf ghaluf-aq hawmuiq-eu janr nga deuq-aq. Khoerjeq iqnan de bi hawmuiq-eu laer, arcuiv shaqjir yawnav nar lavba-eu deuq arlawq, ครีมทำให้ผิวขาว teu nga jer. โฆษณา myaqdzaeq dzaeq-eu arlawq, arcuiv yawba balar mawf-eu, bi hawmuiq mawf-eu. Nar, zanqler paq-aer pala deuq-aq, gaqlaq pyur deuq-aq, aqjox par ghae mawf-a nae, yawnav nav mawf-eu mirnae อาบแดด laer, pyur ghawqmya bif bif-aer de. Nar, uqduq yawpyur deuq-aq lavnav, yawnav deuq-aq lavshuir. Aqbur aer maqngeur de. Tiqjeq maqnga. Khoerjeq, haeq heu nar maqsiq, ผ่าตัดเปลี่ยนหน้า mawrdo yaeq yaeq-aer janr-eu, bi hawmuiq-eu laer. Nar khoerjeq aer ma, ngar cawq caevcoeq coeq-ir mirnae ghawqmya ghaq-anr yadzoer-aq arlawq. Tiqghaq navnav tsawrmawq 70 80-eu khawfni-eu ghaqkhav gar nae-aq, tiqnan dovle ngae, aqyawf hawmuiq paq-aer naqliq 8 laf bif le jeq. Aqyawf mawrdo hawmuiq paq-aer jawrsar dov paq-aer de. Nar, saqlaq tiq ghaq jir-eu, zawrjae-ir taq-eu jawr-a. Nar ngar narhaq le, nawr aryamq maqya mili bif le. Or, naqliq 5 laf 6 laf bif le jeq saqlaq heughaq jir. Nar nawr guiqlanq dawqmaeq-eu naqliq tiqnan armyav laf bif-eu jeq-a. Tiqjawr jawr lanni sawr-anr lef ngae-aq, tiqnan naqliq 2 laf tar maqbif nga laer, naqliq 1 laf 2 laf aer ma, 10 laf dzaeqni bif nga lawr tiqjawr lafkhoer. Haeq teumirnae aqgeu jeq-anr aryamq bif dzaeq nya. Hawmuiq gar ngar jir aryamq bif ma de. Aerkhawf, hawmuiq-eu teu yawnav deuq nae-aq yawba ba-ir mawf, yawba deuq nae-aq yawnav navlar mawf. Nar, yawtsur teu yawdoer-a laq? Maqdoer nga de. Arhu arnan narmar dzaeqzawr noeqpoeq-a. Or, nawqha nmr-a daefdzaq daefdawr-eu mirnae-eu, smrmuiq smrbaw mirnae-eu, dzaq-eu jav mirnae nga. Nar khoer nuinoeq anr nae jeq-aq ngar arcuiv namrnaq lawr arcuiv janaeq gar dur mir-a arlawq. Aqma tiq ghaq ngaeqcaw lar nga. Saqlaq lor nawr beu jeq-ir gar dur ngaq-iq, arcuiv jeq-ir mir-a laer naeq ma. Arcuiv daef maqpar ngeur nga maqpar ngeur. Guiqlanq huiqma laer naeq ma. Aqjeq guiqlanq huiqma laer aer le maqhaw meuq nga teu-aq laer-a. Khoerjeq arcuiv yawtsur nga zifdan ni-eu ghaq-anr jawrsar dovlof-aer ghae dzaeq law mae jeq laer aer la lawq. Teumirnae yawmuiq hawmuiq-eu yawjaq teu-aq, haeq teugar nae maqdar tsaev nya nga. Aqjeq mirnae aernar, hawmuiq-eu yawmuiq-aq, haw-eu ghaq-euq myavnuiv-anr nae ir-eu mae laer aer sher. Teumirnae, de, haw maqhaw muiq-eu teugar ardzaeq-aer noeqdzeur-awr nae teu gharduq laer taef-aer daefpaq maqngeur nga. Tsaqtsaq ni nmr beu yalavsav nga lawr. Aqmeq. Aer ma, aqdui mawrdo heu khawf ni-euq yawshawr saflar-eu uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-a aer-a. Arlawq, ngar ออกกำลังกายพอสมควร aer ma, ghaq-anr jawrsar dovdov-aer Miqyaer gar mr-aer daefnya ni gharduq. Tsaqtsaq ni aer ma, mawrdo yalavsav dm ghaq dm lmr uqduq teukanr kav arlawq, ircuf dzuif arlawq teu-aq, aer ma tsaqtsaq ni yalavsav mae. Teumirnae khoerjeq daefmuiq-eu aer-eu-aq, lafnyir paw yawjaq hawmuiq gar nae taef-aer maqir nga ma-ir arlawq. Teumirnae teu hawmuiq-eu lanrju-anr taqpaf ler aer sher. Bi hawmuiq ni taef-aer taqlaejae. De, nyiq jeq tiqjeq, yawbyawq laqkhaq caer lar-eu, daefmuiq-eu tsawrhaq laqkhaq caer caer daef-eu, aqgeu jeq byawqlar, aqgeu jeq laqkhaq caer lar nar, lurlar caer lar nar, khoerjeq mr-eu, khoerjeq dzaq-eu, teumirnae dzaqnyawq dawryaef-eu arlawq. Paqlaq dawq nar feel good, do it. Laqkhaq caer lar nar mr ghae-awq laer heujeq-aer noeq-eu, laqkhaq caer-eu jeq dovlar yabyawq gha nar, haeq heu mae, daefpoeq-eu daefmuiq-eu laer sawr nga arlawq. Aerkhawf daefpoeq daefmuiq-eu teu khawf ni-eu aqjeq-aq ka dawqdaq jav. Byawq gar gaq-awr shaq gar daq aer sher. Ardanq bae ngae-aq, yawbyawq yawmov, ngaq-euq cawq tiq ghaq janaeq laf, cawq nga laer ardov รุ่นพี่-aq, aqyawf hawr-eu lafkhoer, aqyawf iqnan Miqyaer aqyawf-anr zmq duidui-a de. Nar aerkhawf ni aqyawf รุ่นพี่ ngae lawr, aqyawf cawq tiq ghaq jawrle jeq, aqyawf aqghaer zawr muiq, haw khawf hawmuiq, yawnya khawf yawnya. Teumirnae aqyawf hawr-eu jawr-eu deuq aqbur yawqghaq navluf aqyawf-anr cantae-ir mawf. Or, aqyawf meuq-eu jawr-eu deuq-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr siqnya, aqyawf-euq garkawv siqnya arlawq, aqkuir nar tavni lawq ma arlawq, yawqghaq navluf cantae-ir. Nar, arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, ershir nyawqler-awr nae aqjeq pyeuflar taq, shirshawq maqpar daef-a. De teumirnae, hae aqyawf haw hawmuiq mae. Or, aqyawf khar byawq khar mov luf-aer aqyawf yawdaef daef-eu mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq paq-aer maqdaef saq nya. De iqnan nawq-anr lurlar caerlar nya laer-aq, nawq-anr laqkhaq caerlar nya laer-aq, teu-aq daefpoeq-eu maqngeur-a de, teu-aq daefmuiq-eu maqngeur-a de. Tiqdzer dzaq-aer nar parya yanr-aq siq, parya khmq-a siq. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caer lar-eu jeq, byawq gha lar-eu jeq teu lanrju lof-aer pyeuf-awr nae, nawq-anr khmr za-awr nae-euq nawq-anr gheu saef lar siq. Teumirnae yawbyawq teu khawfni-euq aer ma, daefpoeq-eu daefmuiq-eu laer-aq, yaerbof daefbyawq-eu gar aqkur-eu taef maqngeur-a arlawq. Yawsanr mrmyawq jav gar arlawq. Iqnan mirtsaq jav, lo jav, nymr jav nar, or โทรศัพท์ jav nar, nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu nuima huiq-eu haeq heu nga. Jav nar daefpoeq-eu daefmuiq-eu, or daefmuiq nya nga, aqcawq lawnmr-aq daeflov nya nga, daefmuiq nya nga laer haeq khoergar mrmyawq jav-eu gar taqhuiq ir-awr nae, nar mrmyawq jav-eu taef-aer daefmuiq-eu laer sawr nya la laq? Haeq iqnan de, mirtsaq khoertav nae smrmuiq muiqdzaeq-eu mirkhanq deuq, yawqha-anr yawqha lavsaef-eu tsawrhaq myaq dzaeq nga jer. อัตราการฆ่าตัวตายของประเทศที่ร่ำรวยสูงกว่าประเทศที่ยากจน laer aer nga. Irshaq shaq-eu mirkhanq navmaqtser smrmuiq muiq-eu mirkhanq, irshaqzaq navmaqtser smrmuiq deuq lavsaef dzaeq nga. Nar teumirnae, daefmuiq-eu laer aer-eu-aq, daefpoeq-eu laer aer-eu-aq, mrmyawq keuka jav gar nae taef-aer maqir nga. Haeq heu zaqguq deuq-anr maershuir shuir lar-awr nae jaqmyawf myawf lar-eu jeq pyeuf mae de. Hawmuiq ni yawjaq, laqkhaq caer lar-eu yawbyawq, mrmyawq jav-eu khoerjeq-eu yawsanr, heujeq-eu yawsanr geufmawf-eu teu nar, aqjeq-aq daefpoeq-eu daefmuiq-eu laer sawr-eu lanrju, naef saqdaq-eu lanrju, mirtsaq-euq lanrju, hawr-eu shiqshaq jir-euq lanrju nga. Taqpaf ler, maqpaf ler aer sher. Taqpaf ler. Aqjeq-anr maqpaf ler-eu. Yawjaq, yawbyawq, yawsanr-euq lanrju-anr maqpaf ler aer sher. De, khoerjeq aqjeq mirnae aernar, jaqmyawf tiqjeq pyeuf nga. Yawmuiq janrgeuf-eu nuima maqmuiq gar, lafnyir paw yawmuiq, lafkhoer paw laqkhaq maqcaer gar, yawbyawq nya laer bi hawmawr-eu, lafkhoer paw mqmaq maqbyav yarzir zif-eu jeq maqza taq-eu gar, tiqzir gharduq zataq-eu jeq-anr nuima huiqhuiq-aer jawr nya nga. Teumirnae teu lanrju pyeuf nga de. Teumirnae yawdaef yawmuiq-aer daef-eu laer aqjox ghae-eu gar aer-eu la aernar, shiqshaq jir-euq hawkhaeq-anr nae, naef saqdaq murjur jur-eu hawkhaeq-anr nae, mirtsaq-euq hawkhaeq lawnmr-aq, yawjaq heu mae, yawbyawq heu mae, yawsanr geuf-eu teu mae laer. Aerkhawf Miqyaer hawkhaeq-anr nae teulof maqhaw-a de. Aqjox haw la laer haw-ir ma arlawq. Tiqpov smrmuiq smrbaw tiq ghaq arlawq, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae-euq dawq ngaeqcawq lar-aq, Maqkuv deuvma 11 zaq 18 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-anr kur-eu, Zawr muiq-eu saqlaq-or, zawr muiq-eu saqlaq-or. Nar, Yeqsur aqyawf-anr aqjeq laer aerkhof naeq-a, Miqyaer maqngeur nar, yawmuiq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer maqngeur nar, yawmuiq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yeqsur aqyawf saqlaq taef-aer maqngeur, Miqyaer le laer panmaeq naeq mawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, yawmuiq muiq nar, Miqyaer baqdanae taef-aer muiq-eu mae. Miqyaer ghoe-awr nae taef-aer muiq nya-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha yawqha nae taef-aer maqmuiq nya. Hawmuiq-eu teu khawfni-euq, arnavni lavmuiq-eu khawf, arnavni lavjae khawf, tiqnan keuvlar ngae-aq, juq-ir-awr ghaq jir-awr nae shirshawr-ir mae. Aqjeq jav law hawrkhawf, yabyaer dzae yaf-eu mae. Byawq gha caer gha-eu teu law hawrkhawfni, arsaq saqlar ngae-aq, myavbir dov-eu jeq dov-a. Aerkhawf, Miqyaer taef-aer muiq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Smrmuiq smrbaw heughaq, aqyawf pyurshuir myawqganq jav-eu khoer, kakhof-eu jeq zani aer ma. Daefmuiq nyani, tiqzir taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yarzir daefmuiq nyani, aqjox yajanr la aernar, Yeqsur nae aernaeq-aq, nawr jav-eu myawqganq anqdzae ghae-awr nae, anqdzae jir-awr nae, shaqzaq-anr cawba naeq-ir-awq. Aerkhawf, aqyawf nae noeqtaq-eu khoer-aq, ngar mirtsaq khoertav daef ngae hawmuiq paq-aer, ngaq-euq yawbyawq ngar jav-awr sanr-eu khoer mae. Daefmuiq-eu daefpoeq-eu laer noeq mirnae, ghawqcawv cawv-aer ghawqshar shaq-aer, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf ni dov-ir mae. Yeqsur jawrgar nae ghawqmya ghaq yaerdawq khawqnymr-anr yajawr le-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer-euq garkawv yagaq-eu khawf, hae smrmuiq smrbaw heughaq lof-aer dur mae. Ghawqshar shar-aer ghofdov-ir-eu, Miqyaer maqhageuf nar, Miqyaer maqjan nar, Miqyaer-anr maqghoe nar, Miqyaer maqjawr nar, maqmuiq nya, maqdaef poeq nya, maqdaef muiq nya laer, maqdaef zif nya laer aer-eu khawf, ngar jav-eu jeq Miqyaer-anr maqbif naeq ni, ngar nyaeftaeq taq-awr nae, ngaq-euq yawmuiq, ngaq-euq yawjaq, ngar jav-eu jeq, ngar hawmuiq-eu jeq, ngar byawq gha-eu jeq, ngar sanr-eu jeq nyaeftaeq taq-awr nae, ngaq navni daef ma laer aer-eu teu-aq, ghawqcawv cawv-aer ghawqshar shaq-aer nuima huiq-awr janrghae-eu Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu teu-aq, ghawqshar shaq-aer ghae jeq pyeuf mae arlawq. Tsawrhaqzaq yawmuiq mae laq? Uqshoe narhaq ma lar lawq, ardanqbae ngae, nawr yawmuiq ma laq? Yaerbof aernaeq laf-eu lof-aer nar, tsawrhaqzaq maqmuiq nga. Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 aertaq-euq, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax mawr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer teu-aq, mqmir-euq lafkhoer nae muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aernar, yawmuiq yawqjeq navluf-anr aermawf-a. Yawmuiq kharngeur-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer nae. Teumirnae, tsawrhaqzaq iqbax mawr-awr yawqha nuikhanr geuf-awr nae, Miqyaer-anr nae ghawq-ir-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir-eu mae. Yawmuiq pyeuf-eu gar nae kaq-ir-euq mae. Yawmuiq mr-eu gar nae kaq-ir-euq mae. Yawmuiq daef-eu gar nae kaq-ir taq-euq mae. Arlawq, teumirnae yaerbof aer-eu, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aernar, armyav ghaq aer-aq, dawqtawvluf, haer, heumyav ghaq-euq lafkhoer mirtsaq khoertav nae 7,000 juir ghaq jawr nga jeq. Arlawq, 7,000 ล้านคน 7,000 juir ghaq jawrgar nae tiqghaq navnav yawmuiq dur nawq. Yaerbof lafkhoer aertaq, yawqghaq navluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq ma. Yawqghaq navluf iqbax mr-euq baqdanae aqjeq-aq yashir-eu mae, Miqyaer-anr nae yaghawq-ir-eu mae. Aertaq, hawr nae yaerbof taef-aer maqngeur, zirgar dzanrgar-anr hawngae de, aqjox la tsawrhaq teu yawmuiq nga laq? Aqdaq hawr Erbav-anr nae Eqdeq yarkmr jawr ngae nae, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-aer, dzaq-eu gar gaq-awr shaq-eu gar yadaq-euq mae. Eqdeq yarkmr nae yabi taedov-euq mae. Khoerjeq zirgar dzanrgar-anr hawngae de, tsawrhaq ardzaeq-aer yawkhav-aer lavsaef-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq jawr nga. Haegar bawle zale-eu daefzir sanqbof, sanqbof pyawq 62-anr arlawq, tsawrhaqzaq-euq zirgar dzanrgar-anr hawngae tsawrhaq maqmuiq-a laer aer-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae haegar ngar civ gui ma de. Dzeurlaf-euq 100 khof-eu lafkhoer taef-aer hawkhawf, guvlar paq-aer ghae-eu mae. Pol Pot laer kur-eu ghaq Kampuchea-anr dzoeq-eu 1975 khof-anr nae 1979 khof-anr keuvni nyiq juir ghaq, nyiq lam ghaq saef byov nga. Kampuchea teugar de, Kaqmeq teugar de. Khoernar, Hitler laer kur ghaq Yeuraqman-anr dzoeqlar-euq Nazi-euq aqyuif arlawq, 1939 khof-anr nae 1945 khof-anr 15 juir ghaq saef dzae nga aqyawf. 15 ล้านคน 15 lam ghaq, 15 juir ghaq saef dzae nga. Nar, 15 juir ghaq khoer-euq lafkhoer nae Yurdav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer kof juir ghaq, kof lam ghaq keuvler nga. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq taef-aer de. Khoerngae keuvni, Irsaqleqlav mirkhanq nymq-mr iqnan jav-eu mirkhanq teu maqjav. Irsaqleqlav mirkhanq teu Sanqpaq Yeqsur daef ngae-aq jav de. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq nar, 37 khof nar, Yeqlursaqlaeq-euq uqduq tanqnymr nymrma yawqjeq navluf bideuv pyav jir-awr bi keuq dzae jir-awr nae, AD 70 ngae khof-anr nae nar, Irsaqleqlav tsawrhaq mirkhanq maqjav ni bi tae byov bi tae byav jir-aq, AD 70 khof-anr nae nar. Aerkhawf, haeq heugar Hitler nae Yurdav tsawrhaq-anr kof juir ghaq kof lam ghaq saef-eu nar, yacaev-euq deuq yawqha-euq jawrkhanq-anr ghofler-awr nae, Irsaqleqlav mirkhanq heu de iqnan mirkhanq teq lef-eu teu 70 khof byanlar-euq taef-a. 1449 khof-anr baepov-aq, baepar-aq de. Teumyav khof, 2000 khof dawqpae, 2000 khof dawqpae mirkhanq maqjav ni pyeuf-ir-euq. Arlawq, teumirnae haeq tsawrhaq maqmeuq nga. Hirler-eu taef-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer kof jir ghaq saef byov. Nar, Russia mirkhanq, arlawq, Russia mirkhanq-anr dzoeq-eu Stalin laer kur-eu ghaq 1932 khof-anr nae 1939 khof-anr 20 jir ghaq saef byov nga jeq. 20 ล้านคน, 20 lam ghaq, Stalin laer kur-eu ghaq. Nar, gar dawqpae uvlar ma. Laqbui mirkhanq-anr 1949 khof-anr nae 1969 khof-anr 60 jir ghaq, 60 lam ghaq saef byov nga jeq. Arlawq, maqawr tseuv tmq nae gmtsaq davlar-euq naeq-aer, arlawq, aerkhawf tmqmyav saef byov le laer maqbi siq-a de. Heu-aq, ข้อมูลอินเทอร์เน็ต paw, computer paw laer povtser haw-ir nar yamawr mae. Teumirnae heu-aq uicuiv cuiv taef nga siq, yawqma ma-aer. Teumirnae zirgaq dzanrgaq haw ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq garkawv haw ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq nuima maqmuiq nga. Tsawrhaqzaq yawdoer nga laer mawrlar, arlawq. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq maqmuiq nga laer yaerbof aertaq-eu taef-aer maqngeur, zirgaq dzanrgaq-anr gui ngae siqlar taef-aer maqngeur, aqma aqda deuq siqnya mae. Zaq teu daefle-euq naeq-aer ngoer laer maeqnaeq gar ngoer mae laq? Myavnav nav laer ya maeqnaeq mae laq? Smrkhoeq khoeq laer ya maeqnaeq mae laq? De, maqmaeqnaeq-eu lafkhoer iqbax-euq aryoeq khoer lawr. Aqdaq hawr erbav nae mr-euq nar tsawrhaq-eu zaq-euq lafkhoer iqbax aryoeq khoer urler-awr nae, iqbax aryoeq khoer anr-eu mirnae, haeq, zaqdeuq daefle ngae nae, arlawq, aqyawfmaf huiqlar-euq naeq-aer byacaevni mawrlar. Arlawq, iqbax aryoeq maqmuiq-eu jeq dovlar gar yamawr-a. Aqdui yawqha-euq nuima-anr siqnya ma. Aqdui nuima yawdoer nya laer. De, haeqgar, Yeqlaqmir deuvma 17 deuvzaq 9-anr tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Nuima-aq, nuijeq dawqtawvluf navmaqtser jaqmyawf maershuir anr-awr, ardzaeq-aer cawv-eu mirnae aqsurghaq siqduq nya-eu. Tiqpov nar, tiqghaq-iq maqlavsav muiqgeuf nya laer khawf aermawf-a de. จิตใจก็เป็นตัวล่อลวงเหนือกว่าสิ่งใดทั้งหมด มันเสื่อมทรามอย่างร้ายกาจทีเดียว ผู้ใดจะรู้จักใจนั้นเล่า Arlawq, teumirnae nuima, arlawq, yawqha-euq nuima-anr cu haw ngae tiqjawr, nawr nawq-eu nuima siqnya mae. Nawr nawq-eu nuima siqnya mirnae, ngar ngaq-euq nuima siqnya mirnae, dawrcoeni maqshaf dawrni maqguv ni ya aer nar, ngar ngaq lof-aer doer-eu tsawrhaq maqmawr haw-a laer ya aer taef-a. Maqngeur paq. Arlawq, teumirnae haeq aqdui-euq nuima-anr haw ngae tiqjawr de, aqdui yawqjawr navluf-aer muiq mawf-eu maqngeur nya. Aqdui yawqjawr navluf-aer yawmuiq jeq mr mawf-eu maqngeur. Teumirnae haeq-eu gar siqlar nga. Tsawrhaqzaq maqmuiq nga laer yaerbof khawf, zirgaq dzanrgaq khawf, arlawq, aqma aqda deuq siqnya mae. Zaqdeuq daefle ngae nae hawr-eu aqdui yawqha-euq nuima-anr haw ngae khawfni, aqdui nuima maqmuiq nya. Miqyaer taef-aer tsawrhaqzaq lavmuiq nya-eu mae laer sheq. Miqyaer yawmuiq mirnae, Miqyaer yawmuiq mae. Tov ya aerkhof mae laq? Miqyaer yawmuiq mae. Yawqjawr navluf Miqyaer yawmuiq mae. Yawqjawr navluf. Aqmeq. Miqyaer yawmuiq mirnae, Miqyaer taef-aer aqdui-euq daefzir lavmuiq nya-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 20 haeq laer aertaq, ngar Kali naeq-aer lafyaq khoertav bi taftaeq-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Ngaq-euq maqmuiq-eu jeq darkawq lafyaq khoertav taftae ghaq-eu mae. Iqnan-aq, ngar yawmuiq muiq-aer daefnya ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar daef-eu maqngeur. Yeqsur Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Arlawq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ghaq-eu taf nar, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer aernya mae de. Nawq-euq yawoer ghaq yawdoer ghaq taftaeq-awr, nawr daefzir yawshuif za-awr, yawshuif ghaq pyeuflar mae, yawmuiq ghaq pyeuflar mae, tsawrshawr pyeuflar mae. Haleluya! Ngar aer sher, Yeqsur Kali hageuf-awr, tsawroer maqpar pyeuf-aer, tsawrshuif pyeuflar ma, tsawrshawr pyeuflar ma. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf mae. Aqmeq. Teumirnae, Kali aqdui lafkhoer jawr-aer aer-eu khoer-aq, yawshawr saflar aqdui lafkhoer jawrgar khawf aer ma nae. Teumirnae, yawshawr saflar-eu arsiq, muiq-eu arsiq heudeuq siqle nyani-aq, aqjeq mirnae la aernar, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 aqjeq laer aer-a laer, aqjeq mirnae aernar, yawqha navluf de, noeqtaq nya ma laq? Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13, tiq nyiq smr, aqjeq mirnae aernar, noeqtaq nya ma. Miqyaer aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu mirnae, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anrlar-awr, yawmuiq jeq mrnya lar ma. Aqjeq lar laer, aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nar, Miqyaer aqdui lafkhoer jawrle mae. Yeqsur Kali aqdui lafkhoer jawrle mae. Yawshawr saflar aqdui lafkhoer jawr-awr nae, aqyawf aqdui-euq lafkhoer gar bimr nar, aqdui yawmuiq jeq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mrmawf-eu nuima hawr-eu mrnya ni, aqdui nuima lafkhoer gar mrluf-eu mae. De teumirnae, haeq Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 21 kawvlawr tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, ngar Kali naeq-aer lafyaq-euq khoertav bitaf taeq-eu ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Haeq nymr pov-aq, hawr nae aer ma maqngeur nar, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 tiq nyiq smr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, aqyawf nawmaf-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mae. De teumirnae, aqdui muiq-eu Miqyaer hageuf-eu mirnae, yawmuiq jeq zaghaq-eu mirnae, yawmuiq ghaq zaghaq-eu mirnae, aqyawf aqdui-euq lafkhoer jawr nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq nar, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anrlar-eu taef-aer maqngeur, mrnya ni Miqyaer aqdui-euq lafkhoer gar mrle-euq mae. Aqmeq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, aqyawf nawmaf-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mae. Nawmaf laer maqaer ni ngar laer aer pyeuf ma de. Ngar laer aer sher de. Tiq nyiq smr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer ngar mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, aqyawf ngaq-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mae. Tiqpov siq. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer ngar mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, aqyawf ngaq-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mae. Maqhaw ni aer de, tiqkawv lof par aer sher. Tiq nyiq smr, Miqyaer Tiqpov siq. Tiq nyiq smr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer ngar mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, aqyawf ngaq-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mae. Yawmuiq jeq aqgeu jeq maqkaq, nawr mrnya mae. Miqyaer nae nawq-eu nuima lafkhoer bimr mawf lar-awq. Bimr mawf-eu taef-aer maqngeur, bimr nyani Miqyaer nawq-anr cawba naeq mawf mae. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Arlawq, teumirnae yawmuiq yawdoer dar-eu teu arlawq, baoq aryaq dawqpae duqpur oeq jeq jav de. Tiq, puq haw mawr haw-euq. Ngar heulof-aer puq haw mawr haw le. Aqyawf tiqjeq-eu garkawv-anr nae tiqghaq tiqjeq-aer puq haw mawr haw-euq mirnae, puq haw mawr haw-eu teu maqmuiq-eu laer taef maqngeur lawr hawrkhawf ni-euq, puq haw mawr haw-euq maqbyan. Puq haw mawr haw-eu taef-aer maqngeur, dzaw sawr-eu khawf, tiqghaq tiqjeq-aer dzaw laf-euq mirnae, dzaw laf-eu tiqjeq navnav, aqdui jan-eu jeq-anr maqpar tsaqler ni, maqmuiq-eu jeq-anr yawmuiq mae laer aer-aer, maqtsaq-eu jeq-anr zaqsiq tsawrganr anr-eu jeq laer khawf sawv sawv jawr nya. Arlawq, teumirnae teu khawf ni-eu uqshoe aer-eu lof-aer lawr, uqshoe jalaf-euq lof-aer nar zanrtaq khoftaq khawf yawjeq mijeq, taq mirkhanq-anr lo ngawq ngae, arcar paw ya ngawq-a. Maq mirkhanq-anr le nar, armar paw ya ngawq-a. Aqgeu paw ngawq-eu saqlaq nae teu Aqgeu khanq-anr jawr nar, khoerkhanq-anr-euq zanrsanrkhof-anr cantae-eu tsaq mae arlawq. Nar teumirnae, aerkhawf maqpov maqpar larni aqdui dawqpaeq duqpur yataq-eu aqjeq la aernar, yaerdawq mae, yaerbof mae arlawq. Teumirnae, yawmuiq yawdoer aqjeq la laer dar-eu khawf arlawq, khoerdeuq tiqjeq, heudeuq tiqjeq, khoergar tiqjeq, heugar tiqjeq, nawr mawr-eu tiqjeq, ngar mawr-eu tiqjeq, nawr dzaw-eu tiqjeq, ngar dzaw-eu tiqjeq, zanrtaq khoftaq, heulof-aer deuq maqmuiq-eu laer maqngeur law hawrkhawf maqbyan jir-a. Byan jir-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq taef mae. Tov-aer ngeur nar, daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu teu, Miqyaer-euq dawq aqjox ghae gar aer la laer hawlar ma arlawq. Miqyaer aqdui-anr yawmuiq-aer daefnya mrnya ni baenaeq laf-euq mae laer aer sher. Miqyaer ngaq-anr yawmuiq-aer daefnya mrnya ni baenaeq laf-euq mae. De khoerjeq, aqdui yawmuiq nga laer aer-eu teu, muiq-eu maqmuiq-eu aqjeq nae dar la? Yawjeq majeq, nuirgawq-anr nuirluf nga aqduimaf. Nuirgawq yawmuiq nar aqjeq-a? Nuirgawq maqmuiq-eu nar aqjox-aer gar-a? Maqnuir nya-eu gar. Nuirgawq aqjeq gardanr tsoeq la laer janr taq-euq, aqjeq-anr gardanr bi tsoeq ler-eu laer janr taq nga aernar, bi nuir-eu gharduq. Teumirnae, aqgeu jeq maqkaq, mrpaq-aer ghae-eu lof-aer mrnya-eu, arlawq, ถ้าทำตามวัตถุประสงค์ได้ khoerjeq-eu gharduq mae laer tsaqtsov-awr nae janrdov laf-eu lof-aer khoerjeq mrnya nar haeq khoer-aq yawmuiq nga laer, nuirgawq-anr, nuirgawq laer aer mirnae nuirnya nar haeq khoer-aq yawmuiq nga laer, muiqdzaeq-eu muiqdzaeq dzaeq-eu laer beu beu gar-eu khawf jav nga lawr. Nar computer yawmuiq nar, computer, arlawq, aqyawf-anr aqjeq gardanr zmq tsoeq-eu aqjeq gharduq baelaf-euq nga laer khoerlof-aer zmq nya nar yawmuiq laer sawr. Computer maqmuiq nar aqjox-aer gaq-a? Zmq paq-aer ghae-eu lof-aer maqzmq nya ni pyeuf-ir nar haeq khoer nga. Teumirnae, tsawrhaqzaq yawmuiq hawr maqmuiq-aq haeq heu mae. Miqyaer aqjeq ghae-eu gharduq bae-euq laq? Miqyaer yawmuiq nga laer aer paq-aer aqjox ghae gar aer la aernar, Miqyaer aqjeq-anr gardanr bi tsoeq ler le, aqjeq gharduq zmq le laer baetaq-euq lof-aer khoerlof-aer mrnya nar, khoerlof-aer pyeufnya nar haeq khoer nga yawmuiq. Ardanq bae deuvma tif lafkhoer Miqyaer mq bae mir bae bae garkawv aertaq, khof nan tiqjeq sar tiqjeq bae-eu gar, khof nan bae-eu gar yawmuiq nga laer shif pov byanni aertaq de. Arsaq saq-ir nan-aq nyiq pov aertaq. Aqyawf nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf yawmuiq mae. Haleluya! Aqjeq mirnae aernar, nanrma bi tsaeq-eu laer bae-euq lof-aer tsaevluf mae. Aqjir-aq bi zaw-eu laer aer lof-aer zawluf mae. Teumirnae aqgeu jeq maqkaq, khoerjeq-eu gharduq heujeq-eu gharduq baetaq-euq ma aer lof-aer bae-euq nar haeq khoer mae yawmuiq. Tsawrhaqzaq aqjeq ghae-eu gharduq bae la aernar, yawluiv luiv-aer ya aernar, Miqyaer naeq-aer cawq bi cawq-awr, aqyawf-euq gar bimr-awr guiqlanq bipyeuf-eu laer, aqyawf-euq lafkhoer laqkhaq caer caer bidaef-eu laer bae-euq mae. Haeq heulof-aer daefluf nar mae. Yawmuiq-aer daefpoeq nya-eu Miqyaer, yawmuiq jeq mrmr-aer bidaef-eu laer, tsawrhaqzaq-anr aqjeq ghae-eu bae nga laer, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 10-anr tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Aqdui-aq, Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-eu mae. Haleluya! De, Miqyaer aqdui-anr aqjeq ghae bae-eu nga aernar, aqyawf naeq-aer bicawq, aqyawf-euq gar bimr, yawmuiq jeq mrmr-aer bidaef-eu laer baenaeq laf-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mr-eu teu kakhof-eu jeq zani mr le laf? Maqngeur-a, arlawq. Erpersu deuvma 2 8-anr nae 9-anr keuvni-aq, jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za ma laer aertaq. Kakhof-eu jeq za-euq mirnae yawmuiq jeq yamr-a. Aqmeq. Kakhof-eu jeq zani mr-eu maqngeur, kakhof-eu jeq zaghaq-eu mirnae yawmuiq jeq yamr-a. Teumirnae, de, nawr aqjox-aer daefpoeq nya la, aqjox-aer daefmuiq nya la aernar, Miqyaer nawq-anr aqgar jawr, aqjeq bimr, aqjox-aer bidaef-eu laer bae-euq lof-aer nawr daeftsaq ngae tiqjawr, haeq khoer mae, nawq-eu daefzir yawmuiq muiq-aer daefluf-eu, nawr daefmuiq luf ma laq, daefpoeq luf ma laq, nawr daefmuiq luf ma laq laer narhaq nar, laer yawqhar yawqha tser mr haw. Ngar Miqyaer ngaq-anr bijawr naeqlaf-euq gar yawmuiq paq-aer jawr-awr, bimr naeqlaf-eu jeq-aer yawmuiq-aer mr-awr, sarjax zif-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeuf pyeuf-aer yawdaef daef nga laq. Haeq heulof-aer narhaq gar, ngeur nga, ngeur ma laer aerkhof nya nar, haeq teu nga, daefzir yawmuiq muiq-aer daefluf-eu, daefzir teulof-aer yawmuiq muiq-aer daefnya ni aqjox yadaef la laer haeq nymr pov-aq, yawmuiq-aer daefnya mrnya ni aqjox-aer yadaef-eu la laer gar ur-ir ma. De, teumirnae daefmuiq-eu aernar, daefmuiq-eu laer aer-eu-aq laer aer sher. Tiqpov siq, daefmuiq-eu laer aer-eu-aq, daefpaq-aer ghae-eu lof-aer, yawmuiq muiq-aer, mrpaq-aer ghae jeq mrmr-aer, mrpaq-aer ghae yamq-anr mrmr-aer, mrpaq-aer ghae-eu lof-aer mrmr-aer, daef-eu gar, daefmuiq-eu daefzir laer kur-eu mae. Aqmeq. Teumirnae nawr daefpaq-aer ghae-eu lof-aer, daefpaq-aer ghae-eu yamq-anr yawmuiq muiq-aer daef narhaq khoer nga. Yawmuiq muiq-aer daefluf-eu daefzir. Ardanq bae-eu jeq de, yawmuiq-aer daefnya mrnya ni aqjox-aer yamr-eu la aernar, yaerbof yawmuiq-aer yasiq nya-eu mae. ต้องรู้พระคำของพระเจ้าเป็นอย่างดี De, aqjeq mirnae aernar, muiqmuiq doerdoer dartsaev-eu-aq, puq haw mawr haw-eu jeq maqngeur-a. Zanrsanrkhof maqngeur-a. Dzaw-awr sawr-eu jeq maqngeur-a. Teu maqmuiq-a laer aer maqngeur de. Teu yawmuiq law hawr khawfni byan dzaeqdzaeq-eu aqjeq la laer aernar, Miqyaer-euq dawq mae. De, mirtsaqzaq maqmuiq-eu jeq khawf yawmuiq mae laer aerlar nya. Yawjeq majeq, hae iqnan กัญชาถูกต้องตามกฎหมาย laer janr pyeuf. Aerkhawf yaerbof lafkhoer aertaq-eu nar, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq maqmuiq-a laer aertaq-euq. Iqnan กฎหมาย pawnae nar zanrtaq khoftaq nar, aqli cawqcawq aqli, aqbur cawqcawq aqbur sheuqdanq dzaq nya mae laer aertaq. Aerkhawf Miqyaer aertaq-eu taf nar, paer teu myavmyav-aer jawr-eu maqngeur-a. Nyiq jeq bijawr-eu taef-a. Aqjeq jeq tsaq. Haer siqnya mya-iq. Aqbur maqpyeuf, aqli maqpyeuf, aqbur gar nae aqli pyeuf mawf, aqli gar nae aqbur pyeuf mawf-eu tsawrhaq iqnan-aq, ghawqmya jeq tser jeq nyiq tser jeq dzaeqni jawrlar ngaq. Ardanq bae ngae-aq, aqbur hawr-eu aqli laer bae-eu taef-a. Aerkhawf, arlawv lawv aernar, ardanq bae sanqbof lafkhoer Sordoq Gormaqlav meuq-aq, kev dovlar ngaq, aqli cawqcawq aqli. Nar yaerbof yawshuif-anr mawrler ngae-aq, lesbian garkawv khawf, parya mawr-a, aqbur cawqcawq aqbur khawf jawr-a, kev jawrlar, lesbian jawrlar, LGB nar, bisexual nar, tiq ghaq taef-aer aqbur khawf geuf, aqli khawf pyeuf laer, nar, LGBT nar, Aqbur aqli pyeuf-ir-awr, aqli aqbur pyeuflar-euq jeq jawr. LGBTQ, Q aernar, แปลกๆ tser jeq yar jeq, arlawq, Q บวก laer nar, แปลกๆ ghawqmya jeq javlar ngaq jeq เพศ. Aerkhawf yaerbof lafkhoer-aq, aqjeq laer aertaq, aqbur-anr aqbur baenaeq-aq yawmuiq mae, aqli-anr aqli baenaeq-aq yawmuiq mae. Aqmeq. Teumirnae haeq heu de sharnoeq shar sawr-eu yawmuiq yawdoer dar-eu-aq, tsawrhaq-anr navmaqjav, Miqyaer nae jav. Miqyaer nae jav khoer aqjox siqlar la aernar, Miqyaer dawq-anr nae siqlar-eu mae, arlawq. Teumirnae maqya laeq-ir ni sanqpaq Daqbir haeq laer aer-a. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 11 lafkhoer tiq nyiq smr, ngar nawq-anr maqya mrlaeq ni, ngar nawq-euq dawq ngaq-euq nuima-euq lafkhoer shardawv taq-euq ma. De, aqdui mirtsaq-anr maqya cantae ghae ni, shiqshaq-anr maqya cantae ghae ni, naef saqdaq iqnan murjur jur gar maqya cantae ghae ni, Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq heu kawv-anr tafler nae aqjox-aer maeq taq la, aqjox aertaq la laer yasiq nya de. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 keuvni aertaq-euq, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Nyiq, yawlaeq toeqmaeq-eu. Smr, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu. Oe, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf nga. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Teumirnae, yaerbof-anr siqnya nar, daefmuiq nya-awr daefpoeq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-aq aqjeq laer, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq, maeqbawq bif-eu gharduq, maeqpar naeq-eu gharduq, maeqbym naeq-eu gharduq, maeqbyan naeq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu mirnae, de teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq. Hae, jur-euq teubawr-anr zawr yale paq-aer arlawq, bi turdzaeq khawfni bawnmq lar-awr nae arsiq siqle-eu gar. Teumirnae, yawhuiq taef-aer yawmuiq jeq mrnya maqngeur de, yawzaq deuq khawf, arkhof yawnyir khawfni mrnya mae. Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq nar, haeq uqshoe khoer car ghae gar Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 2 aqjeq laer-a laer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanrdawq-anr dzardziq dziq-eu mae. De, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef nar de, nawq-euq daefzir daefmuiq nya-awr daefpoeq nya mae. De, aqmyanluf Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae yawdaef daef-awq. Nawr daefpoeq daefmuiq mawfnya laer nar, nyiq jeq tiqjeq, yawmuiq-aer daefnya mrnya ni aqjox-aer yamr-eu la? Aqjeq nga leu? Nuima hawr-eu irnmq, arlawq, nuima hawr-eu nuinoeq, aqjeq janrluf nga. Nuima irnmq-anr sheuq-awr nae can-eu nga laq? Maqngeur nar, irnmq teu nuima-anr gheu naq-eu nga laq? Aqgeu jeq nga. Ngar nawq-anr narhaq nya, nawr aqgeu jeq nae bisheuq ghae le? Nawq-euq nuima nae laq? Maqngeur nar nawq-euq irnmq nae laq? Nawq-euq nuidur nuilov nae laq? Maqngeur nar nuinoeq nuisawr nae laq? Irnmq teu nar nuinoeq nuisawr-anr aermawf nga. Nar nuima nar nuidur nuilov-anr aqgeu jeq nae bisheuq ghae luf le? Teumirnae haeq-eu gar dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq arlawq, yawmuiq-aer daefmawf nar, yawqha-euq nuinoeq nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer yamr nya-euq mae. ต้องสามารถควบคุมจิตใจและความคิดของตัวเองได้ De, nawr yawmuiq-aer daefmawf nar, maqngeur nar, nawq-anr durlar dovlar-eu lof-aer taef-aer caev ghae-awr nae maqshar noeq nar, haeq khoer mae. Arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya-eu, mrlaeq nya-eu, daeflaeq nya-eu, durlar dovlar nya laer ngaeqdov ghae, dzaqmawf dawrmawf nya laer dzaq-awr nae dawr-eu arsaq saqlar ngae-aq, arlawq, ghawqshar shaq-aer yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq maqmr nya-eu mirnae, arlawq, teumirnae yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 22 aer-eu, myavnuiv-aq, mawrdo-euq tsirkhmq mae. Nawq-euq myavnuiv mawrnya nar, mawrdo dovlan-aer yawshaef bya taef-a. Myavnuiv aer ngae tiqjawr, nuijan-euq myavnuiv, nuima-euq myavnuiv arlawq. Yawmuiq paq-aer aqgeu jeq tsaq nga, aqgeu jeq maqtsaq nga. Maqtsaq-eu jeq maqmr ni, tsaq-eu jeq mr ma laer sawrdov nar, nawq-euq mawrdo dovlan ni muiq-awr jawrshar dov yawmuiq mae laer aermawf nga. Aerkhawf aqjeq-aq, nawq-euq yawmuiq yawdoer maqtser pav nyani-eu, yawdoer-anr yawmuiq nga laer haw-ir-anr nae-euq tsergeuf nar, arlawq, zaqguq deuq yayanr teu mae, arlawq, cawqdeuq yakhawf dawr nga le, jirbaq dawr nga le, arlawq, dawqdae ghaq-ir nga le, maqdzaw ni caev nga le, smrkhoeq khoeq-ir ma le, arlawq. Haeq teumirnae durlar dovlar-eu lof-aer shiqshaq jir-euq nuikhanr nuilov nae-euq, arlawq, nuima-euq myavnuiv-anr daeqkaq shaw-awr nae daefjawf shaw, daefcawv shaw nar, ghawqshaq shaq-aer pyeuflar, arlawq. Teumirnae nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya laer aer-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 5-anr aertaq, nawq-euq nuinoeq jaef-awr nae Kali-euq dawq bi narhaq geuf lawr. Khar noeq khar dovlar-eu lof-aer maqmr caw ghaeni, khardur khar dovlar-eu lof-aer maqmr caw ghaeni, nyaef-awr nae, paf-awr nae laer aertaq-a siq. Paf-awr nae Kali-euq dawq bi narhaq geuf. Miqyaer-euq dawq-anr ciqcaev haw. Miqyaer-euq dawq-anr tsaqler nar geuf nya taef-a. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaqler nar, nyaef-awr paf-awr nae bafdzae ghae-awq. Baqbo laer aer ghae-awq. Maqtsaq-eu jeq, maqshawr-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, Miqyaer-euq dawq aqjox aer la, Yeqsur aqjox aer nga laer. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer, yawmuiq heudeuq sharnoeq laer, yawmuiq jeq sharnoeq laer aertaq arlawq. Hawmuiq-eu jeq, narhaq muiq-eu jeq, jaceuq paq ghae jeq, ciqpoeq paq ghae jeq, hawgeuf paq ghae jeq, yawmuiq heudeuq taef-aer sharnoeq, maqmuiq-eu jeq taq sharnoeq, maqshawr-eu jeq taq sharnoeq laer maeqnaeq laf-eu mae. Nar dawqdaq deuvma 4 deuvzaq 23-aq, muiqmuiq doerdoer yawmuiq yawdoer kharngeur-eu jeq nuima-anr nae yoerdov lef-eu mirnae, nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq laer. Mirnae, daeq khoerjeq tiqpov-a nar, aqdui-euq nuinoeq nuisawr lawr, aqdui-euq nuidur nuilov-anr yagheu khof-a. Nuidur nuilov nuima khoer-aq, ngar irmawf nya le. Irnmq nae-aq, maqbi ir, nawr noeqtaq nya ma laq, yawbae mrlaeq-ir-awq khoer. Khoerjeq zaqsiq tsawrganr laer aer sheq. Zaqsiq teu nga, nga laer mar-iq, maqmuiq-eu jeq aqjeq-a, aqjeq-a maqya mr-a laer siqnya gar aermawf nga zaqsiq-aq. Tsawrganr nar, yawmuiq jeq aqjeq-a yamr mae. De, taiq dawq, สติ ปัญญา สติก็คือการรู้ว่าอะไรที่ไม่ควรทำและไม่ทำ ปัญญาคือการรู้ว่าอะไรดีที่ควรทำและทำ Haeq heu mae, nawr nawq-euq nuinoeq hawr nawq-euq nuima-anr Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni dzoeqdzaq mrnya nar, daefmuiq nya-eu, daefpoeq nya-eu. Teumirnae Miqyaer-euq dawq maqsiq nya-aer, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq maqmr nya nar, maqdaef muiq nya. Miqyaer-euq dawq par siqnya law hawrkhawf, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq maqmr nya nar, maqdaef muiq nya. Tiqghaq navnav jawr-aq, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya gar nae yawqha-euq daefzir-anr, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mrnya ma laer aerlaw hawrkhawf, haeq khoer mae, maqgmq-a, maqzif-a de. Arlawq teumirnae daefpoeq daefmuiq nyani ardanqbae jeq aqjeq-a laer uqshoe aer dzeur laf. Yaerbof-anr, yaerdawq-anr yawmuiq paq yasiq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr, yawqha-euq nuinoeq nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya-euq mae, yawmuiq-aer yamr nya-eu mae de. Teumirnae nawr daefpoeq daefmuiq mawf nar, dzoeqdzaq yawmuiq-anr mr-awq, yawqha nuima-anr. Byov-ir-euq aqnyir ghaq lawr, yawqha-anr of-eu jeqbir heulof loflar nya laer-aq, aqda jawrgar nae ghawq-ir-awr nae, khar noeq khar lov lof-aer daef-ir-eu mae. Pyur zmq dzae jir-awr nae arsaq saqlar ngae aqgar saq-ir-aq, aqzaf kov-anr saq-ir-aq. Nar, ogar haeq khoer mae. Byacivni mawrlar-eu tiqjeq aqyawf-euq nuima-anr dzoeqdzaq maqmr nya-euq mirnae, aqda dawqpae maqjawr-eu mirnae, yawbyawq yawmov pov-ir le, aqcawq bi hawmuiq le, aqcawq bi hageuf le laer noeq arsaq saqlar ngae-aq, aqzaf khawf maqhageuf, aqzaf dzar khawf maqya dzaq aer maqnga laq. Aqzaf lawnmr-aq aqzaf dzar yadzaq-eu beu-a lawq. Aerkhawf aqyawf zaf dzar khawf nar khoerngae tiqdawq aertaq de, zawr muiq-eu dawq, zawr poeq-eu dawq, Shuir saer lof-aer poeq-eu dawq heudawq noeqtaq. Khoerngae, aqyawf narhaq de aqyawf guirdawq nya laer. Khoerngae, aqyawf noeqganr lar-euq mae laer taq. Khoerngae, aqyawf noeqganr lar-euq mae laer sher. Nawr jir noeqganr lar-eu, noeqganr lar-eu, noeqganr lar-awr nae ghoflar-euq mae. Ghoflar ngae tiqjawr, aqjeq-aq, aqyawf iqbax sharpyaeq ngae, zaqkhav geuflar le laer aer ler ma laer noeq-aq siq. Zaqyo laer maqngeur lawr. Aerkhawf, aqda ghaq dawqdawq jawr law hawr nga. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq, aqda ghaq aqyawf-euq aqli-anr hawmawr tif, caev ghae-awr nyiq, byacuf-awr, tif hawmawr, nyiq ghawqshaq gaq-awr, smr caev ghae-awr, oeq byacuf-awr, ngaq maeqsaw saw-eu mae aertaq. Teumirnae, noeqganr lar-euq nae, Miqyaer hawmawr ghawqshaq gaq-awr nae hageuf mae. Aqmeq. Ghoflar-awq, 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 ghoflar-awq aer sher. Noeqganr lar-awr nae ghoflar-awq. Haeq teu mae. De, yanoeq ganr lar. Nawq-euq nuidur nuilov khardur kharlov lar-eu jeq taef-aer maqpyaeq ghae-aer nae, durlar luvlar-eu maeqnan taef-aer maqtae ni, nawr noeqganr lar-awr nae ya ghoflar nga. Nawr ghoflar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer hageuf naeqlaf mae. Arlawq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Yawmuiq-aer daefnya mrnya ni aqjox-aer yamr la aernar, nuijan yawmuiq-aer yalav zif-eu mae. ต้องทำให้ความเชื่อหนักแน่นมากขึ้น Arlawq, aqdui jan-eu jeq, arlawq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer jan ma laq aernar, jan ma laer aer-awr nae, irdov nar, maqjan nga laer aqgar nae mawrlar. Jan ma laer aer-eu jeq, terghanr maqdawv-anr gar nae mawrlar. Jan-eu teu aqdir jan nga laer aqgar mawrlar. Jan-eu gar terghanr dawv-anr gar nae mawrlar. Jan-eu jeq janr-eu gar nae mawrlar. Mq laer aer-eu jeq mr-eu gar nae mawrlar. Teumirnae, jan-eu teu janr-ir ni-aq, jan-eu jeq yalav zif-a. Mq laer aer-eu teu mr-eu jeq dovlar ni-aq, jan-eu jeq yalav zif-a. Arlawq, Lormav deuvma 12 deuvzaq 9 aertaq-euq, yawdoer jeq-anr byae-awq, yawmuiq jeq nyaeftaeq taq-awq. Yawmuiq jeq, yawdoer jeq nar, Miqyaer-euq nuima-anr maqtsaq-eu jeq, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu yawmuiq mae laer aer-eu jeq nyaeftaeq taq-awq. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 19-aer nae 20 laer aertaq, nawmaf-euq yawlaeq baqdanae nawmaf-anr bidiq-eu khoer-aq, aqjeq jaceuq khar za-euq, nawmaf yawmuiq-aer or nya-euq ma lor. Khoerjeq lawr, yawqha yawlaeq baqdanae yashaq yadaq-eu khoer-aq, tiqjeq yawmuiq maqanr-a, yawpoeq maqanr-a, jaceuq paq-aer ghae tiqjeq maqanr-a. Aerkhawf ni haeqgar arsaq saq-ir tsaev hawsher. Aerkhawf, nawmaf yawmuiq jeq mr-eu khawf, shaqzanq-anr daq-awr nawmaf yawmuiq-aer or coer-euq nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawmuiq jeq mr khawf, yawdoer jeq maqya daq-eu, shaqzanq maqya daq-eu laer maqngeur-a de. Aerkhawf, yawmuiq jeq mr gar shaqzanq yadaq-eu khoer-aq, Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer aqdui-anr ghoer mr-eu mae. Arlawq, laqkhaq caer-eu mae, nuikhanr shir-eu mae. Teumirnae, haeq heulof-aer yadaq ngae mae. Arlawq, zifnya ni gharduq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq bidov lar ni gharduq, aqdui jan-eu jeq yabi zif-ir-eu. Arlawq, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae nar, arsaq saq-eu aryamq lafkhoer-aq, or, shiqshaq khar noeq khar lov luf-aer dovlar mae laer aertaq nar, khoer-euq lafkhoer nae tiqdawq aertaq, yawdoer jeq yawmuiq jeq mr gar lavtsoeq lar-awr, yawdoer jeq mr taef-aer dovlar mae. Teumirnae, khoerjeq aqsur ghaq nga. Yorsaev, Portirpaq-euq miqzaq yaler-awr nae, arlawq, aqyawf naeq-aer yuflar laer, nan-anr nae kur-a cawq-a laer aertaq. De iqnan naef saqdaq nan-anr nae kur-a, shiqshaq jir nan-anr nae cawq-a, mirtsaqzaq nan-anr nae murjur jur larluf-a. dar-ir ma, caevbyov ma, puiq ma, muir ma. Aerlawr hawrkhawf, Yorsaev-aq aqjeq-a, Miqyaer myavbir maqbi dov mawf nya. Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq pyeuf nga. Miqyaer nuikhanr shir-eu, Miqyaer jan-eu khoer zifdan ni jan-eu mirnae, aqyawf maqmr laer aer. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bikeuv duidui-euq mae. Aqyawf nuijan zif-eu mirnae, arlawq, aqyawf ardov bawqbawq nae bidiq sef-eu laer bighae-euq khawf, duqkhanq-anr binyaef-anr ghae-eu khawf, aqcawq-anr bi anqdzaq ghae-eu khawf, iqbax taq-awr nae kuv-anr yabi dawv-euq khawf, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf Miqyaer-anr zifdan ni jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr ciqgor naeq-awr sanqpaq-anr nae teq le-eu ghaq yageuf lar-euq mae. Nar heu aqsur ghaq noeqmawr nya. Aqsur ghaq nga. Morseq ardanq bae ngae-aq, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bibuq-ir ma laer, Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov ma laer ghaqler ni mr ma laer aqyawf noeq-eu nga. Aerkhawf, aqjeq-aq, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq ghaq nae maqghaqler nya. Baqbawr tsanq bawrdanr 40 khof parya dzaw-ir-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf jan-eu khoer yawqhar yawqha jan-eu navmaqtser Miqyaer janlar. ตอนแรกโมเสสเชื่อมั่นในตัวเอง Aqdui Kalizaq เชื่อมั่นในตัวเอง khoer maeq-eu maqngeur de. เชื่อมั่นในตัวเอง maeq-eu khoer maeqbanq-eu jeq pyeuf-a. Maqyanr nar, เชื่อมั่นในตัวเอง ผ่านทางพระเยซู khoernar yawmuiq mir-a. Aqdui nuima zifdan ni ghae-awr nuima khaqduq ni ghae khoer-aq, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer yazif-awr yakhaq-eu jeq pyeuf-a. Yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr nae, yawqha yawbymr yawnya-anr nuima huiq-eu jeq maqngeur. Aqmeq. De teumirnae, aqgeu ghaq maqkaq, yawqhar yawqha ngar มั่นใจ ma laer noeq-eu teu yawmuiq laer taef maqngeur. Nar nawr, ngar yawqhar yawqha yawduq maqbaw nya, ไม่มั่นใจในตัวเอง yawdoer laer taef maqngeur-a de. Yawqhar yawqha yawduq baw-eu khoer, Miqyaer-anr ghoe nar mar dzaeq, par duq dzaeqlar-awr par khaq dzaeqlar-awr, yawqhar yawqha yawduq maqbaw-eu ที่ไม่มั่นใจในตัวเอง Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae Miqyaer-anr jan nar, yawduq baw dzaeqlar mae. Morseq arsaq saqlar ngae-aq arlawq, aqyawf Miqyaer nae kur-eu gar Miqyaer-anr jan-eu khoer janduq lar ngae tiqjawr, aqyawf Miqyaer khaer-eu lof-aer bawrtsanq bawrdanr nae dovle-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqdov le mae. Arlawq, iqmalavshav nyiq pav pav ir-awr nae guicur ni ghae-eu mirtsaq khoertav Irsaqleqlav tsawrhaq yacan tsaev-eu khoer-aq, Morseq Miqyaer-anr maqsiq nya, Miqyaer-anr maqjan, yawqhar jan maqmr nya. Aerlaw hawrkhawf, yawqhar nuijan jan-eu khoer byov-ir ngae tiqjawr, Miqyaer-anr nuijan jan-eu javlar-awr nae, Miqyaer-anr nuijan anr-eu khoer byanlar ngae tiqjawr, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqdov nya-eu mae. Arnav muiq-eu yawmuiq tiqjeq pyeuf-eu nga. Khoer-aq, Miqyaer-anr jan-eu mirnae. Miqyaer-anr jan nar, maqmuiq-eu jeq maqmr ni, Miqyaer-anr jan nar, yawmuiq jeq mr dov laf nya mae. Miqyaer-anr jan nar, maqdaef jawf maqdaef cawv ni, Miqyaer-anr jan nar, daefmuiq daefshawr daefpoeq nya mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya mae. De teumirnae, yawmuiq-aer daefnya mrnya ni aqjox-aer yamr-eu la laer ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq-aer yasiq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer yamr nya mae. Smr jeq tiqjeq, nuijan yawmuiq-aer yalav, nuijan zifdan ni yajan-eu mae arlawq. Oeq jeq tiqjeq, yawmuiq-aer daefnya mrnya ni aqjox-aer yamr-eu la? Maqsiq nawr aqgeu ghaq-anr dur-eu jeq nya? Maeqshi ghanrcae ghaq-anr laq? Maqngeur nar aqgeu ghaq-anr dur-eu jeq nya? Ok, daefpov daefpar-awr nae teugar laqkhaq caer caer-aer dzaw-eu ghaq-anr durlar-awq. Arlawq, daefmuiq nyani aqjox yaghae nga aernar, aqcawq-anr nae yabeugar peuq-eu mae. ต้องกล้าที่จะแตกต่างจากคนอื่น De, Maqli laer aer-eu teu dawqtsuif aqjox-aer laer siqnya ma bu nawr. Aqjeq laer aer mawf-a? Puiq-eu, muir-eu, maqmuiq gar dur nya arlawq. Aerkhawf, aqjeq laer aermawf la aernar, aqcawq daefjeq daefkawv-anr puiq-awr, aqcawq Aqcawq-anr maqdur ler ni lawr, aqcawq-anr lavtsoeq-ir-eu maqngeur de. Aqcawq daeflof maqdaef, aqcawq mr-eu lof-aer maqmr, aqcawq dzaq-eu lof-aer maqdzaq, aqcawq ghae lof-aer maqghae ni beugar peuq-eu, arlawq, nuima khaqduq ni ghae gar. De teumirnae nawr aqgar jawr khawf aqjeq mr khawf ni-euq de, maqbeugar peuq nar, haeq khoer mae ngaqshaq yawshir lof-aer ircuf khar yoer ka ghae paw bu ghae-eu. Aerlaw hawrkhawf nawr yawdaef nar lawr, ircuf yoer ka lef mar-iq nawr irdiq diq davlef nya. Nawr yawdaef nar beugar peuq-a. De teumirnae Yaerbof 3 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 11 aer-eu, yawdoer jeq-anr taq dzawgeuf, yawmuiq jeq-anr taef-aer dzawgeuf-awq. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Yawdoer jeq mr-eu deuq-aq, Miqyaer-anr maqmawr haw-eu tsawrhaq mae. De, teumirnae, de, beugar peuq-eu aer-a, aqjeq mirnae ya beugar peuq la aernar de, aqdui yawqghaq navluf shiqshaq piluf-eu heu-aq, maqmuiq-eu jeq taef-aer mr laer durlar loflar. Teumirnae tiqjeq ghae-euq taf nar, maqmuiq-eu jeq mr-ir mae. Teumirnae aqdui ya beugar peuq-aq, ngar, ngaq-euq shiqshaq-anr maqpyaeq juq, ngaq-euq shiqshaq khar noeq khar lov lof maqmr laer. Mirtsaq-eu zaq, mirtsaq-eu nuinoeq-aq, Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu nuinoeq khoertaef mrluf-a. Teumirnae mirtsaqzaq lof-aer daefle laer nar, haeq teu mae. Yawmuiq muiq-aer Miqyaer nuima tsaqni, Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nya. Naef saqdaq mar ngar dzaeq, Miqyaer-anr puiq-awr Miqyaer-anr muir-eu, Miqyaer-euq nuima-anr coeqler-eu aqjeq la, Miqyaer myavbir dovle-eu aqjeq la laer siqnya-eu mirnae, aqdui-anr zmq-awr nae aqdui nae Miqyaer-euq nuima bi lavcawv nya. Teumirnae aqdui yabeu gar peuq-a. Lormav deuvma 15 deuvzaq 14 aer-eu, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawmuiq jeq tiqbyan ni anr-awr, zaqsiq tsawrganr kuf-eu uqtaf, tiq ghaq tirghaq khawf maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq mae laer ngar jan ma. De, nawq-euq lafkhoer yawmuiq jeq byan-eu aer-eu khoer-aq, Yeqsur Kali nae bijawr byan taq nar, Yawshawr Saflar bijawr byan taq nar, Miqyaer-euq dawq dawv byan taq nar, yawmuiq jeq maqdov le-aer maqghae nya. De, yawmuiq jeq shardawv byan taq nar, yawmuiq jeq dovle-eu yawduq baw mae arlawq. Teumirnae nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq jeq shardawv taq ma laq? Yawmuiq jeq khoer-aq, nuima khaqduq ni ghae-eu teu khawf, zifdan ni jan-eu teu khawf, beugar peuq-eu teu khawf, yawmuiq jeq pyeuf mae. Aqsurghaq nga, Daqnieq, Daqnieq arlawq, Daqyeqlar arlawq, Daqyeqlar heughaq heughaq-anr dur law maqsiq arlawq. Daqyeqlar aqyawf beugar peuq-aq de. Aqcawq shaqjir dzaq-awr nae irnuf bimuiq, aqghaer bimuiq nartav arlawq, aqghaer arnaq bimuiq ni gharduq laer. Aerkhawf aqyawf Miqyaer-anr sarjax dzaqtaq nga arlawq. Ngar muiq-eu heu-aq Miqyaer baqdanae ma. Teumirnae ngar hawqpaf hawqnyoer taef-aer dzaq ma. Nar aerkhawf yawmuiq aqyawf tiqjeq mr-a aqjeq nga. Miqyaer-anr guiqlanq shar khoer mq. Nar aqyawf-anr myavnav nav-eu deuq iqbax taq-awr nae-euq, hae, nawq nae guiqlanq taqshar laer aer-euq sanqpaq-or, Daqyeqlar guiqlanq shar nga. Nyaef-awr nae arlaq jaqshir kuf-anr nyaef-anr ghae. Aerkhawf arlaq jaqshir khoerdeuq-euq khaqmae-anr Miqyaer nae khaqmae nyaefcuf taq, maeqcuf cuf taq laer aertaq, maqdzaq-a. Teumirnae aqyawf nuima khaqduq ni-euq aqyawf beugar peuq-eu baqda mirnae, sanqpaq jeq laer aer nga aernar, Daqyeqlar-euq Miqyaer-anr yawzeu yabaw nga de. Aerkhawf, khoergar arlawq lavsaef byovmawf-eu tsawrhaq deuq par jawr-eu mirnae, Daqyeqlar-euq cawq smr ghaq tanqpanq aqma mawrkawr uqduq maqtanq nga laer nyaef-awr nae-euq miqdzaq tsawqbymr-anr nyaef-anr biq-anr ghae arlawq. Shadrak, Meshak, Abednego, Shadrak, Meshak, Abednego arlawq, nyaef-anr ghae smr ghaq. Khoergar nyaef-anr ghae-euq deuq-anr miqdzaq nae puivdzaq saef jir-aq aertaq. Nar smr ghaq nyaef-anr-eu khoer hawghae ngae-aq aqjeq nga. Oeq ghaq canluf-eu, oeq ghaq tiq ghaq smr ghaq saq. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer nar, Sanqpaq Yeqsur khawf toeqmaeq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf naeq-aer can ni. Ngar aernaeq nya de, nawr nuima khaqduq ni, zifdan ni, kuirtof ciqpeuq nar, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. De, Nawr Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar mawf mir-a laer beugar peuq-awr, nuima khaqduq ni zifdan ni kuirtof ciqdov ghae peuq nar, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Daef gar mrduq-anr maqaer, sanqbof dzawduq-anr maqaer, irkanr jawr ngae maqaer, beugar peuq-awq. Beugar peuq-eu aer-eu khoer-aq, Miqyaer-anr ghoe peuq-awq. Miqyaer-euq dawq-anr jan peuq-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mr peuq-awq. Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, Miqyaer nawq-euq nuima lafkhoer gar mrluf mae. Nawr bimr ma laq? Nawq-euq nuima lafkhoer Miqyaer gar bimr nar, nawq-euq nuima lafkhoer gar mr-awr nae nawq-anr zmq mawf mae de. Teumirnae nawr yawmuiq-aer daefmuiq le nar, daefpoeq le lar nar, yabeugar peuq-a. Arlawq, aqcawq dzaq-eu jeq maqdzaq, aqcawq dawr-eu jeq maqdawr, aqcawq noeq-eu lof maqnoeq, aqcawq ngaeq-eu lof maqngaeq, aqcawq mr lof-aer maqmr ni, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq arsaq saq-eu jeq ir ma. Yawmuiq-aer daefnya mrnya ni aqjox-aer yamr-eu la aernar, ngaq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq yawkaq cawq yacawq-eu mae. ต้องมีการสามัคคีธรรมกันระหว่างผู้เชื่อ de. Heu-aq, I can กรรมการ deuq nga arlawq. De, khoerjeq Miqyaer gar mr zaq deuq. Yaerbof lafkhoer Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 24 nae 25 laer taq, tiq ghaq tirghaq ghoer-awr gaq-eu nuima anr-awr, yawmuiq jeq mrni aqcawq-anr sharnoeq-awr ghaq bif kar-eu. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq laer arlawq. Maqgmr ler maqgawf ler ni-eu taqjawr laer. Teumirnae Kalizaq jawrnan nar, uqduq tanqnymr-anr Kalizaq yawkaq cawqcawq ler ma nae arlawq de. Gar irkanr paw hawluf-eu deuq khawfni-euq ghaq bif mawf mir-a. Maqghae nyani-euq yawqgar yawqjawr maqdan, tiqjeqpaq taeq-eu mirnae uqduq tanqnymr maqya davler nae teugar ghovshaw ma. Aerlaw hawrkhawf kharghae nya-eu lof-aer uqduq tanqnymr dawqpae jav gar, dawqpae jav nar ir nya nar ir-awr nae uqduq tanqnymr davler-eu tsaq mae arlawq. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq Miqyaer-euq tsawrhaq deuq cawqcawq-eu aryamq pyeufle. Heu-aq, aqdui yawmuiq-aer daefmuiq nyani, daefpoeq nyani ghaq yur-awr tiqkawv lof-aer yawmuiq jeq mr-eu gharduq pyeuf-eu mae arlawq. Ngar zawr yaler-eu jaceuq deuvma 16 deuvzaq 13 arlawq. Heudeuq-anr zawr yaler nya. Aqjeq nga laer aertaq nga laer nar, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrshawr deuq-aq, muiq-awr jaq-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr laqkhaq caer nya. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrshawr deuq-aq, muiq-awr jaq-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr laqkhaq caer nya. De, Kalizaq yawkaq tsawrshawr-a. De teumirnae, mirtsaq khoertav nae nuikhanr shir dzaeqdzaeq lar-eu, nuima-anr muiqdzaeq dzaeq lar-eu, aqjeq la aernar, naqbaq tiq ghaq biqjae mae. Heugar nae toeqle nar, Miqyaer-euq tsawrhaq, nawr Miqyaer tsawrhaq naeq-aer jawr-eu, Kalizaq naeq-aer jawr-eu laqkhaq caer ma laq? Laqkhaq maqcaer nar maqsiq, maqtsaq-eu, maqshawr-eu, maqdawr-eu, maqngeur-eu tiqjeqpaq anrluf mirnae paq nya-iq, noeqpov noeqpar mr-awq. Arlawq de, Miqyaer-anr nae naeq-aer cawqcawq-eu gar nae teqle-awr nae laqkhaq caer dzaeqdzaeq-eu jeq aqjeq nga laer aernar, tiq ghaq tirghaq Kalizaq yawkaq cawqcawq-eu heu mae. Aqjox-aer gardanr tsoeq aqjox guiqlanq pyeuflar aernar, ghaq bif ghaq yur-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq dur nga aernar, miqdzaq tsawqbymr, miqdzaq jivdov-eu miqdzaq miqkawq lof-aer, arnavni dofnyae luf-eu khawf, tiqkawq taef-aer jav nar, arlawv lawv-aer miq-a. Aerkhawf ni-euq, teunav nar maqdov nyae-euq khawf ni-euq, dawqpae jivpae-awr nae-euq, ngaq-euq yawlanr nawq-anr le, nawq-euq yawlanr ngaq-anr lar, ngaq-euq ghaq nawq-anr bif, nawq-euq ghaq ngaq-anr ghaq bif nar, miqdzaq miqlmr dovlar mae. Arlawq, tiq ghaq khov pyaef mar-aer tiq ghaq khov tov, tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu lafkhoer yawmuiq jeq mrnya ma. Arlawq, teumirnae, aqdui khoerjeq Miqyaer gar mr ngae tiqjawr tiq ghaq tirghaq cawq ya cawq-a. Arlawq, de, haeq heu nyiq ghaq saerduq nga. Nawr aqgeu jeq mr-eu maqkaq, nawq-anr bimr naeqlaf-eu khoer mr-eu teu saerduq luf-aq, lafsawq yawmuiq jeq yawpoeq jeq duqdov-eu de. Teumirnae yawmuiq jeq aernar aqjeq-a laer, nawr mr-eu yamr-eu jeq, mrpaq-aer ghae jeq, mrpaq-aer ghae yamq, mr-eu mrpaq-aer ghae lof-aer mr ngae khoer mae. Yawmuiq, arlawq, hae, ardanqbae ghaq aqyawf-euq saer tiq hmq duq zaq nga. Heugar hawmawr heughaq, or, yawmuiq nga laer ngaq-anr beu mawqmawr ler ngaq-e laer. Maqmawr le-euq taef-aer maqngeur. Ngar duqluf gar saer maqanr-eu jeq nga heu-aq, teughaq duq gar taef anr-eu jeq nga laer hawr nae duqsaef le. Ngeur lawnmr-aq, aqyawf yamr-eu khoer yawmuiq-aer mr lawnmr-aq, aqyawf-euq saer khoer khawf yamawr mae. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr, ghaq byaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a. Arlawq, heughaq aqyawf-euq duqkhanq-anr nuima cawv-awr nae, aqcawq-euq duqkhanq-anr duq-ir nga. De, nawr nawq-euq duqkhanq-anr duq-awq. Nawr yamr-eu jeq mr-awq. Nawq-anr bimr naeqlaf-eu jeq-anr sarjax zif-awr nae mr ngae tiqjawr, nawq-euq saer yaduq mawr taef-a. De, nawq-euq duqkhanq-anr nawr jawr-awq. Aqcawq-euq duqkhanq-anr myavnav taqdaf. De, nawq-euq duqkhanq-anr yawmuiq-aer duq nar, aryamq tsaqlar ngae-aq, nawq-euq saer yaduq mawr taef-a. Aerkhawf, ghawqmya ghaq ghawqcawv cawv-aer, yawqha duqkhanq-anr yawqha yamr-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-eu mirnae, yawkawr kawr-aer duq za le, aqcawq lof duq za le laer aqcawq duqkhanq-anr duq-ir nae-aq, maqduq za nya. Arlawq, teumirnae yawmuiq-aer daefnya mrnya ni aqjox-aer yamr-eu la laer, aqjox yamr la laer, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, yaerbof yawmuiq-aer siqnya-awq. Nyiq jeq tiqjeq lawr. Tiqpov siq, yawqha-euq nuinoeq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq. Smr jeq tiqjeq, nuijan yawmuiq-aer lavzif-awq. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr nae beugar peuq-awq. Ngaq jeq tiqjeq, Kalizaq yawkaq cawqcawq. Arlawq, haeqnymr gawq yawqyawf-awr nae guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya, haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha mrshawq yawdaef yawmuiq-aer daef-eu daefzir-eu garkawv tiqkawv lof-aer ja sawr-eu ma. Aqda-or, ngaq ha nawr aqjeq ghae-eu bidaef le le laer mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqjeq ghae-eu gharduq yadaef la laer povmawr nae daef poeq nyani, nawq-eu dawq aertaq-euq mae. Ngaq ha-anr nawqnae bae-euq heu-aq, kakhof-eu jeq za-awr nae yawmuiq jeq bimr-eu laer baenaeq laf-euq mae. Teumirnae nawr ngaq ha-anr yawmuiq-aer bidaef mawf-eu mae, yawmuiq jeq bimr mawf-eu mae. Aqda-or, aqyawf ghaq aqyawf yawqha-euq myawq mr yarngaeq, yawqha-euq duqkhanq, yawqha mr-eu jeq mrkawv khoer, nawqnae bimr naeqlaf-eu nga, nawqnae bijawr naeqlaf-eu nga, nawqnae bihaw naeqlaf-eu nga laer yawmuiq paq-aer siqduq-awr, yawmuiq paq-aer mrnya-awr nae, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefmuiq-awr daefpoeq nyani nawr cawba naeqlaf. Aqda heugar jawr-eu maqngeur nar, irkanr paw hawluf-eu tiqghaq nav, ngaq-euq daefzir heu aqjeq gardanr tsoeq la ler. Ngaq-euq daefzir maqpoeq nya, ngaq-euq daefzir maqmuiq nya laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr janduq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae, daefmuiq nya larni, daefpoeq nya larni, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv naeq lawq. Lafkhoer pawnae lafnyir keuvni nawq-eu baoq nae lavmuiq naeq-awr, lavpoeq naeq-awr, lavzif naeq lawq. Nar cawba naeqlaf. Ngaq ha-euq daefzir heu, Aqda-or, yawmuiq jeq aqjeq la laer nawq-eu dawqmaeq taq-eu lof-aer siqnya ni, nawq-eu dawqmaeq taq-eu lof-aer siqnya ni taef-aer maqngeur-eu, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mrnya ni, Aqda-or, nawr ngaq ha-euq daefzir-anr bi beugar mawf-eu jeq, ngaq ha beugar peuq-awr, ngaq ha-euq nuijan duqcir kanaf ghae-awr nae, nawr ngaq ha-anr bimr naeqlaf-eu jeq-anr sarjax zif-eu lafkhoer mrnya ni, aqyawf ghaq-anr aqyawf yawshawr saflar nuima lafkhoer lavlur naeqlaf, lavcaer naeqlaf, bi turlar naeqlaf, kurtur naeqlaf, kurtur naeqlaf, turlar-awr nae, Aqda-or, nawr ngaq ha-anr bidaef mawf-eu lof-aer daef-awr nae daefmuiq nyani, daefpoeq nyani, aqyawf ghaq aqyawf yawqha-euq jawrduq jawrzar, yawqha mrjeq mrkawv, yawqha-anr dar-eu jeq, yawqha yamr-eu jeq, yawqha ya hawpyav yapyav-eu jeq-anr siqduq-awr nae daefmuiq nyani, daefpoeq nyani, yawqha mr-eu jeq-anr hageuf-awr, nawq nae bipyeuf naeqlaf-eu lof-aer pyeuf, nawq nae bimr naeqlaf-eu lof-aer mr-awr nae daefpoeq mrpoeq nyani, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya paq-aer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq bi keuvle naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.